Bueno, ladies and gentlemen, ti paboritotayo a barangay captain, ni Kapitan Enteng. Well, kumustakayo manen a sukimi? Naimbag nga orasyo amin nga awan labas. Ala, sige! Kas iti sigud a di pay met la a nagbaliw, adtoy manen ti maysa nga istoria nga inkam ipaay kadakayo. Ket siempre, istoria a naadaw manipud iti dinto agkupas a padas ken pakasaritaan toy kakaisuna. The one and only a bidatayo, anay, Kapitan Enteng. Sadino manen ti papanam, Tuyang? Innak maki-birthday idiay Ilay. Ag-birthday tay apo ni Kaka Bising. Isu a mapanak a, ta inawisnak met. Mapanka nga uray agtudtudaw? Ket wen. Ay na, naimas ti makan iti papapanak nga okasion. Kasano ngayen dagiti ugasam idiay lababaw? Ay, bay-am pay la dita. Naurno ngay dagiti innawam. Ngem dika met la aginnawen. Aginnawka no kayatmo. Sika ti aginnaw. Siak la ngaruden ti tagaluto. Agbangbangkagak pay. Innak pay mangayaw, ken agbalsigak pay. Oho! Nagadu la ketdin aya a saom. Aginnawakto kada inton sumangpetak. Sige. Sapaem ngarud ti agawid. Aglutoka pay. Ta sigurado, mabambannogakton nga aggapu idiay bangkag. Wen kadi! Sige, innakon. Ta diak kayat ti maladaw iti birthday party. Ay, unaykan aya. Inka latta maki-birthday nga uray agtudtudaw? Awan mabalinmo, ta talaga a matutudo ita. Ah, saan a bale, agawitak iti payaw. Oh, adtoy ti itlog a gatgatangem, Ka Badong. Ay, agyamanak, Mare. Adtoy met ti bayadko. Itlog ti sidayo ita a rabii? Adda nateng a nayonna, Mare. Adda pinurosko a bungat paria a mulak. Aya? Ay, ni Tuyangko. Awan pay laeng ket rabii. Sa pay agtudtudo latta. Napanan ni Tuyangmo aya? Napan naki-birthday idiay Ilay. Birthday manen? Wen ngarud, dayta la mapan makipangpangan iti birthday ti ar-aramidenna. Sabagay, nagadu met ngamin ti am-ammona. Isu nga adu met ti mapanna paki-birthdayan. Diak magustuan ti kasta nga aramidna. Mangibabain! Fly me to the moon and let me play among the stars. Fly Husto na! Sumardengkan! me to the moon. Rabiin! Kababain dagiti kaarruba. Ay. Mangibabainka talaga. Nabartekka, naggapu iti birthday party? Ay, siempre. Naginumkami ngarud kadagiti gagayyemko. Kastam kadi lattan, Tuyang? Ay, wen, Badong. Kastoyak latta. Siak lattan ni Tuyang. Ket awanen panagbaliwna. Ay, mangibabainka talaga. Ala, inka ket agpelles. Ta nabasbasakan iti tudaw. Nakapelleska manen, Tuyang? Sadino ti papanam? Sa pay kundi lipstick-ka iti nalabbaga. Ay, ket wen a, tapno napintasak. Birthday ni mister-ko a nataer. Asino a mister-mo? Siak? Saan a sika. Ni mister-ko. Ni mister-ko ket baknang daydiay. Friendly man daydiay. Ket maysaak kadagiti friend-na. Ken baknang daydiay, Badong. Kay, agpa-charming-ka kenkuana? Isu a naka-lipstick-ka iti nalabbaga? Saan. Ngem, siempre, masapul met a napintasak, a. Kababain met. Sige, innakon. Hay, Tuyang, a. Saanka a marabian. Awan agluto. Ket mapanak iti bangkag. Wen kadi. Sige, innakon, ta kababain no maladawak. Na, ken agurayka. Sadino a lugar ti mapanmo paki-birthday-an? Idiay kabangibang nga ilay. Nagadayon. Sapay matutudo ita. Amangan no mabasaka manen iti tudaw. Agsakitkanto ketdi. Gastos manen, Tuyang. Adda payongko. Don't worry. Nana Tuyang, sadino ti papanam ta nakabistidaka met? Sapay agtudtudaw. Saan met nga agtudtudo itay rimmuarak idiay balay. Papanam aya? Umatinderak iti birthday party. Idiay? Idiay adayo, a. Aya? Bala, partakam pay ti agmaneho tapno saanak a maladaw. Wen a. Sige, kumpetka ngaruden, ta partakak ti agmaneho. Aw, adtoyen ti balonmo a sardinas a kunam, Ka Badong. Agyamanak, Mare. Adtoy ti bayadko. Limmabas met ditoy tay tricycle ni Kuarog, ket ni Mari Tuyang ti nakalugan. Papananna aya? Mapan kano makiparty. Aya? Dumar-ay iti party nga uray agtudtudo? Wen ngarud. Kanayon a mapan maki-birthday, a. Wen ngarud, Mare. Dayta lattan ti ar-aramidenna. Idi last week, tallo a birthday party ti napananna. Dita Abagatan, Amianan, ken dita Laud. Ay, baybay-ak lattan, a. Ta no kontraek, agapakami met. Sabagay, a. Saan met a dakes dayta. Ala, Mare, innakon. Ta adu pay ti aramidek idiay bangkagmi nga uray agtudtudo. Sige, Ka Badong. Ay, ania aya ti ar-aramidem ditoy balkon, Dungngo? Buybuyaem kadi ti panagsardeng ti tudo? Ay, saan. Apay ngarud nga addaka ditoy balkon? Agtugtugawak laeng met a, ken pampanunotek ni Mari Tuyang. Imbag pay ni Mari Tuyang, ta immatender kano manen iti birthday party. Ket umatenderka met a, ta dika ket umap-apal a kasta. Ay, saanen, Enteng. Aglutoak ketdi iti peanut butter, ta isu pay ti maganansiak. Saanmo apalan ni Mari Tuyang nga immatender iti party? Wen ngarud. Ta siguro, adu ti kuartada. Isu a mapan latta iti kayatna a papanan. Kasta talaga ni Mari Tuyang. No adda birthday, mapan. Nga uray nakatambak met ti lalabaanna. Sabagay a. Agrekreklamo ni Pare Badong, ta dayta la agpaspasiar ti ar-aramidenna. Ngem dina met ngarud mabagbagaan. Sabagay, saanko met ketdi nga apalan, Enteng. Wen, awan ti gapuna nga apalak. O sige, dika agbabain, gagayyemko ida, mangankayo laeng. Ken adda pay arak. Aginumtayon kalpasan ti pannangantayo. Sige, mister ko. Ala, friend Tuyang, itaka la a makita iti personal. Donya ti langam iti Facebook mo. Bilibak kenka, friend Tuyang, ta nakaumayka latta ditoy lugarmi nga uray nakadayo ken uray napigsa ti tudo. Wen a, friend Donya. Ta friend ko ngarud ni mister ko. Ken inawisnak man. Di mayat a, kababain met no paayek. Ala, panawankayo bi, ta takitaek dagiti agsangpet a sangaili. Sige laeng, mister ko. O, sige. Kumustakayo met dita? Sika la ti naisabsabali. Dakkel ti naghidiatanta. Ta uray nagsuotka iti napintas a bestida, ngem madlaw latta a mamirmiraotka. Agraramanka talaga iti dayta a langam. O, saan ketdin? Kitaem man ti langata a dua. Kua. Ala. kenka, friend. Kaaduem ti mangan, gapu ta ammok a dimo naramramanan dagita agkakaimas a sagana ni Mister Ko. Ta ammok met a dagita a makan ti dinayom ditoy lugar. Ania? Dayta, nakasangpettan ditoy batok ti balayyo, Nana Tuyang. Agyamanak, Kuarog. Ngem apay ngay? Sipud nagluganka ditoy tricycle-ko ket dika matagtagaray. Adda kadi nanggundaway kenka iti napanam a parte? Ania nanggundaway a sasawem met, Kuarog? Ay, kasla ngamin nagparparikutka. Ha? Alan a, yegyon ti arkilayo ket bumabakayon, ta agawidakon. Innak agpellaes, ta nay, nabasbasaak iti tudaw. Buisit daydi a dunia, kunan lan asina. Ha? Napimpintasak pay met laeng ngem isu. Ay! Ha? Kunam lan asinoka la unayen, i-block-kan idiay Facebook-ko. Salbagka a dunia, lastog. Ay, ay, ay! Tuyang! Sino ti kapapam? Madadael dagita kaldero nga itupak-tupakmo. Agasem, kunana ketdin nga agraramanak a dagiti agkakaimas a makan ti dinayok idiay lugarda. Pue! Ket pudno met. Uray sika, kasta ti ibagam. Isakitnak met a, Badong. Ay, na, Tuyang, no koma ta kaslaka ken ni Mari Banang a nagagay, di isakitka koma. Ngem sadutka met. Dayta la mapan maki-birthday ti ammom. Dinak pay mailabaan. Isu la nga isu ti banok a mapan idiay bangkag. Nga uray agat-angliteng. O di aglabaka. Wen, aglabaak. Ngem badok laeng ti labaak. Kania-kaniatan? Kania-kania nga. Agsinatan iti kaldero. What? Mari Kuanang, naimbag ta nagsardengan ti tudo. Wen ngarud, ta nay, birthday ni Violet. Nay, adda met regalom para ken ni Violet, Mari Banang. Wen, Mare. Ikkak iti sagut. Gapu ta inikkannak met iti gift idi siak ti nag-birthday. Ay, wen a, Mare, uray siak, adda met gift nga intedna kaniak idi Valentine's Day, teddy bear a dakkel. Aya. Isu nga ita ta birthday-na, ikkak met a iti sagut. Ay, adda met gift-mo para kenkuana? Gimmatangak idi kalman idi nagudongak. Pangpa-beauty, Mare. Sabon a pangpapudaw, shampoo, lotion, perfume, ken sagaysay a nangina. Aya! Ay na, siak ket agpares nga underwear. Ha? Panty ken bra. Ay, nagpintas sika. Maibagay la unay ken ni Violet. Nagalas met ti ugalimon, Violet. Ha? Birthday-m gayam ngem dinak pay inimbita. Saanak a nagimbita, Nana. Umay latta ti umay a. Kastam ketdi a. Kasla awan kaarrubam. Saan a bali a, Nana, ta addaka metten. Ha? Nagalas ketdi a ti ugalim. Happy birthday, Violet! Violet, happy birthday! Adtoy ti regalok, Violet. Adtoy met kaniak. Na, kundi regalokayo pay. Agyamanak, Nana Banang, Nana Kuanang. Ala, intay agtugawen. Ta madamdama pay, mangantayton. No siak, uray awan iregalo, masapul pay aya. Wen, Nana, awan parikut kaniak. Ala, intay agtugawen. Ay, ay, agyamanak. Nakalabakon iti badok. Isampayko laeng. Ay, naglabaka, pare? Wen, pare. Imbag la nga awan tudo ita. Pare, saanka a mapan maki-birthday ken ni Violet? Birthday-na aya, pare? Wen met. Isu nga immayak, ta dagasenka. Ala, inka lattan, pare. Ta isampayko dagitoy linnabaak a badok. Ken agidalimanekak dita balay. Inta ketdi makipangan. Umunaka lattan, pare. Palpasek pay toy trabahok ditoy balay. Ala. Ay, agkitatanto idiay balay ni Balulit. Na, nakadaldalus daytoy balay a, Badong. Wen a, ta nagdalusak. Naglabaak pay iti badaw. Ket dagiti badaw, labaamto met tay. Ania? Kanya-kanyata itan, Tuyang. Aglutoka iti kanem, ta aglutoak iti kanek. Ania? Gapu ta awan met maitultulongmo kaniak, dika pay agluto. Ket ammom met a mabambannogak a mapan agbangkag. Dayta lattan mapan maki-birthday ti ammom nga aramiden. Ania? Isu a manipud ita, makaammokan iti biagmo. Ta kastaak met, Tuyang! Wen, Mari Tuyang, agatendarkami iti kasangay ti ina ni Padre Batulnay. Maawis ti asinoman a mayat a dumar-ay. Wen a, umayak met. Ita laeng nga umatendarak iti birthday party. Ta kababain met ken ni Padre. Wen a, kababain nga agpayso, isu a mapantayo a. Sabagay, nagsardengen ti tudo. Ngala, intayon. Ammok idiay, ta napanak idin. Adda karayan a ballasiwentayo. Ha? Ngem, adda rangtayna, Mare. Ala, intayo ngaruden. Mangalatayo iti payongtayo, ta amangan no agtudo. Awan parikaw. O sige, magnatayo latta dita rangtay. Ay, wen, Mare. Nay, nagatiddog gayam dayta rangtay. Nagpigsa ti danum iti karayan. Saan a bali a, ta adda met rangtay. Mala, intayon. Umunakan, Mari Banang. Maudiak lattan. Wen, Mari Kuanang. Ay! Ay, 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 ay! Agkimatay! Ay, ay na, sapay nalabbagak ti payongko. Ay. Mala, abante, Mari Banang, dika agtugaw a kasta. Intayon! Wen, Mare. Nay, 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 nay. Aggunggong! Mali a, magnatayo latta. Ay, sige, agselfie-tayo pay, ken agvideo a. Ay, dimo iruar ta cellphone-mo, ta agkimkimat, Mari Banang. Ay, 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 nagkimat manen. Ay, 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 na, ay, na, na, na. Video kayo. Ay, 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 aggunggong ti rangtay. Ay, ay, sus, ay, sus. Maalihawak a mangkitkita iti karayan. Ay na, dika ngamin agdumog a, Mari Tuyang. Mala, ituloymo ti magna. Ay, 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 ay. Alan, na, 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 Mare. Ay. Magnakan, Mari Tuyang. Ay, ay, ay. Na, na. Ay, awanen, Mari Banang. Maataken ni Mari Tuyang. Maataken. Ay, saanka koman a simursurot, Mari Tuyang. Kunak no maatakeka itayen. Ay, sobra ti nerbiosko itay idiay rangtay, Mare. Oh, kitaenyo daytoy in-videok itay idiay rangtay. Kitaenyo, oh. Dayta, oh, oh, kitaenyo. Na. Na. He, sika met, Mari Banang, maysaka met a pasaway. Agkimkimat la ngaruden. Insamiram pay laeng ti agselfie kas kada agvideo. Hello. Hi. Umaykayon, Nana Banang, Nana Kuanang, ken Nana Tuyang. Inkay manganen. Wen, Padre. Umaykamin. Ne, kasla napakigtotan ni Nana Tuyang. Nakatudo metten dagiti buokna. Wen, Padre, simgar ngamin itay. Ala, inkay manganen. Agigupkayo iti sabaw, tapno mapudotan ti rusokyo. Agan-anokan? Aglaminak, Badong. Mapannak man alawen idiay rangtay. Ay, nagsakitak san a naggapu idiay birthday. Gapu siguro ta nabasbasaak idi kalman. Ania? Alawenka, kunam? Di pay uminumka ti kapas nga adda irikna. Dayta! Dayta ket ngamin! Ta uray agbagbagyo, mapanka latta maki-birthday. Dinak kadin sermonan. Inka ket gumatang iti angasko. Ammom, Tuyang, saan met ket a dakes ti maki-birthday. Ngem sabali ngamin kenka ket, ta awan pakawanem. Kasla birthday lattan ti sisiimem iti inaldaw. Badong. Mangibabainka. Ala na, yalaannak iti angasko, ta agtumarak. Sige. Ngem iti maysa a kondision. Agbalbaliwkan. Ken sakbay a mapanka iti kayatmo a papanan, ipasigurado manalpasmon ti trabahom ditoy balay. Nalawag? Wen, Badong. Mangibabainka iti husto. Kuto-kutoka iti punsionan. Ay. Ala, Nana Tuyang, nakaungeten kenka ni Tata Badong. Ala, agbalbaliwkan. Ngem sakbayna, kayatmi man a kablaawan ni Merlin Mapalo dita Santa Teresa, Tubao, La Union. Ken amin a kabatchna iti San Alberto Magno Academy, Batch 88. Ti nagkablaaw ni Madam Irene Laron. Ala, sige. Ditan ti nagibusan ti sabali pay nga istorya a naadaw manipud iti dinto agkupas a padas ti kakaisuna. The one and only a bidatayo, anay, Kapitan Enteng. Insurat ken iti direksion ni Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panagdengngeg.